Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга айан тахсар күннээх, оҕойолоон киирэр ыйдаах, буолар бүтэр уулаах, охтор баранар мастаах Орто дойду олохсуйбут эбит. Бу Орто дойду томтойор түөһүгэр дьогдьуйар саалыга үөскээн-төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон Хоҥкууда хотун Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын артайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр тыҥырҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэрикэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрт эбит. Сандаара Куо албан аата тоҕус дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн суолдайа хоробухатыыр, аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа туспах холор буолан тоҕо ытыллан кэлэн, томороон тойон Хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан адаарыс Сандаара Куону аллараа дойдуга былдьаан илдьэ барбыт. Кэнниэ кэнэҕэс хомнуо хойута мараан тойон хоҥкууда хотон уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьан сорук боллур уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр. Дьэ, буо, көр, бу сорук баллыр уол иһит өрөн күүстээх-уохтаах күн-күн бухатыырын Тиийэн этэ оҕус, баар-суох кыыспытын Сандаара Куону быыһаан таһаардын диэн. Сорук баллыр уол аны иһиттэ да арҕаа халлаан улаҕатын инники субурда сүүрдэ турда. Күүстээх-уохтаах күн-күндүлү бухатыырыныгар тыын баҕаһынан тыынан томороон тойон хоҥкуйда хоту сорудахтарын эттэ. Күүстээх-уохтаах күн-күндүлү бухатыырыныгар Аллараа дойду астарын айаннатан киирэн суордайа хара бухатыыр хорус гына тура түстэ, охсуу улахана олохтонно, аайдаан ааттааҕа атахтанна, ириэнэх сири ибили көстүлэр, тоҥ буору тобулу үктээтилэр. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр Суордайа Харапухатыыр алын күүһэ аллайда, үөһэ күүһэ өһүлүннэ, өстөөҕүн өһөрөн өрөгөйө үрдээн саастааҕы самнара саргы дьыалата салаллан, абааһы уолун тимир килиэдьиэтин тиһиликтээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн, Сандаара куобарахсаны быыһаан таһаарда.